toidublogi pidamine on olnud selline tagantjärgi tarkusena vaadates huvitav otsus, mis on hästi palju oma elu tegelikult muutnud. Ja ühe konkreetse tulemina, näiteks ajakiri Oma maitse, pakkus mulle väga suurepärase võimaluse toimetada hooaja rubriiki. Et kindlasti on hästi palju mind just nendel riiulitel. Väga paljude raamatutega seondub tegelikult väga palju mälestusi nii reisitelt, kus ma olen nad kaasa toonud, kui ka nendest maitseelamustest, mida ma siis hiljem olen katsetanud ja kindlasti ka blogi vahendusel jaganud. Ja lisaks sellele on just siin otsas ka üks minu väga suur kirg ja hobi ja hetkel ka pooleli olevad õpingud, mis on seotud veiniga. Kõik see kokku, see on selline teema, millest ei väsi. Oma toidublogi vahendusel olen ma püüdnud jagada kõiki neid häid leide, kõiki neid häid retsepte, mida ma ise olen leidnud. Siis väga sageli, et kui mul minu vau-elamus on, et siis pea käte väril loodan seda, kui ma saan minna blogisse ja seda ka teistega jagada. Üks selline vau-elamus kindlasti oli martsipani kirsistruudel, aga peale seda, kui ma ta ära proovisin, on ta meil pidevalt menüüs. Me oleme üllatanud sellega nii oma pereliikmed kui ka sõprasid ja ma arvan, et see on õige hetk jagada seda ka laiemale publikule. Blogis on ta üleval nii. Selle struudli valmistamise jaoks on vaja neid komponente, mida siin kõike võib näha. Riivin külmkapist võetud martsipani jämeda riiviga, aga kindlasti mandlimartsipan, mitte arahise martsipan. See, mis arahise pähklist on tehtud, ei ole päris martsipan. Nüüd lisan selle toasooja või. Tuleks nüüd segada 2 muna. Ma lisan siia need munad, et see teeb massi natuke pehmemaks. Lisan siia veel suhkru, mida oli siis umbes 1 detsiliiter. Võib tunduda küll, et kui on juba pandud paras ports martsipani, et milleks seda suhkrut siia veel vaja on, aga kirsid on oma olemuselt üsna hapud. Ja vaatamata sellele, et enne kirside lisamist tundub see mass olevat selline üsna tulimagus, et see kirss võtab magusust päris korralikult maha, nii et ma soovitan siin mitte väga koonerdada suhkruga, et sellist mitte tulihaput tulemust saada. Lisan umbes paar lusikatäit jahu, siis mandlilastusid ja siis kõige lõpuks need samad nõrutatud kirsid. Need on mul siis päris kaua seisnud nüüd. Ja siis, kuna kirsid kipuvad purunema, et siis hästi ettevaatlikult lihtsalt kogu selle massi sisse. Ja põhimõtteliselt on nüüd selle struudli täidis valmis. Ehk siis järgmine etapp on see, et tuleb ette valmita struudli tainas. Ehk siis see pärmilehttainas tuleb parajaks rullida, et selle täidise saab sisse panna. Mõnes mõttes oleks kasulik nipp seda täitma hakata ka ahjuplaadi peal, sest täidetuna tõstes on ta üsna raskelt transporditav. Nii, ja siin kasutangi nüüd lahti klopitud muna selleks, et võimalikult kleepuvaks teha struudli ääred. Ja nüüd asetan ta ahju niimoodi, et ahi on eelsoojendatud 200 kraadi peale. Esimesed veerand tundi viibib ta ahjus 200 kraadi juures ja siis tuleks temperatuuri veidi alandada. Küpsust saab kontrollida vanal heal tikumeetodil, ehk siis ta peaks selle 180 kraadi juures vähemalt pool tundi, soovitavalt isegi veidi rohkem lisaks, ehk siis nagu 15 pluss 30, natuke rohkem minutit peaks ta kokku küpsema. Nagu näha siin peale kõiki jõupingutusi on täidist ikkagi veidi välja litsunud. Aga las ta siis olla. Väike kontroll. Tiku külge ei jää midagi. Järelikult on tulnud hukk see struudel välja tõsta. Nii. Voilà.